ʻO wau nō a Kelina Tibayan, he kumu wau ma ka Pūnana Leo o Hilo, a mahalo pū ʻoukou ia i ka hoʻonanea ʻana mai me mākou ma ka ʻAha Aloha ʻŌlelo, 2018 ma ʻŌiwi TV. Kēia manawa e hoʻolaha ana aku kākou i nā moho a me nā kūlana lanakila ma kēia hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau. No laila, e nā keiki i komo i kēia hoʻokūkū ʻana, e hōʻoia ʻoukou i nā pepeiao ke hoʻolohe pono nei, nā maka e nānā nei i mua nei no ka mea ʻo kēia ka wā a ʻoukou e loaʻa mai kēia mau wahi makana a me kou kūlana. No laila, e ʻākoakoa mai ʻoukou e nā keiki a na ʻAnakala Kahoʻokahi e hoʻolaha aku ʻo wai nā keiki i kaʻa ke eo. ʻO ia. ʻAe. Ma ke kūlana ʻelima, ma ka hoʻopaʻanaʻau papa ʻekahi i ka papa ʻekolu, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Keʻala Kawaʻauhau. E paʻipaʻi lima kākou! Aloha. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au, a me ko kēlā au aku, a no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia, a make nō hoʻi no ka manaʻoʻiʻo. A ʻo ia ʻōlelo mai nei ma kēia palapala ʻaha aloha ʻōlelo, e lā 13 o Ianuali makahiki 2018, Keauhouʻolu, Kona, Kai ʻŌpua, Hawaiʻi. Ua mauʻu ke ea o ka ʻāina i ka pono, kūlana ʻelima, hoʻopaʻanaʻau, papa ʻekahi i ka ʻekolu. Hoʻomaikaʻi iā ʻoe, e Keʻala, Kawaʻauhau. ʻAe, e naue mai ʻoe i ʻaneʻi. Oh. Oh, ʻaʻale pilikia. Ua haʻalele ʻo ia, akā ua lanakila nō ʻo ia i ke kūlana ʻelima. A ʻo ia maikaʻi loa. A ma kēia kūlana, ma ke kūlana ʻehā, ma ka hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau, ʻo ia hoʻi ʻo Maikalani Kamaohu Akamine. E paʻipaʻi lima kākou! Ū, a ʻo ia maikaʻi loa. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au a me ko kēlā au aku. A no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia, a make nō hoʻi ka manaʻoʻiʻo i ka pono. A ʻo ia hele mai ʻoe pe maikaʻi loa. Ihi. Ai ke kū mai. A ʻo ia. Kūlana ʻehā maikaʻi loa. Hoʻomaikaʻi e paʻipaʻi lima kākou. ʻO ia maikaʻi loa pe. Oh, kēia mau keiki haʻaheo, maikaʻi loa kā ʻoukou hana. A ʻo ia, ma ka hoʻopaʻanaʻau papa ʻekahi i ka papa ʻekolu, kūlana ʻekolu, hoʻomaikaʻi iā ʻoe, e Mahina Marfeo. A ʻo ia e Mahina. Kūlana ʻekolu, maikaʻi loa. ʻO ka pono ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua a ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au a me ko kēlā au aku. A no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, hune, pōpilikia a make nō hoʻi no ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli i ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa na Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono, i mākia no kona noho aupuni ʻana. A ʻo ia mahina maikaʻi loa e paʻipaʻi lima kākou. A maikaʻi loa kēia mau keiki i kūlana ʻekolu. A laila ma ke kūlana ʻelua o kēia hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau, ʻo ia hoʻi ʻo. Kaikoʻo Frias! Oh, ma hea ʻoe e Kaikoʻo Frias? Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli i ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono. I mākia no kona au noho aupuni ʻana, Ua hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe, a hoʻokomo pū ʻia i loko o ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei. A ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei i nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana, Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. Kūlana ʻelua Kaikoʻo Frias. E paʻipaʻi lima kākou. ʻOiai ua haʻalele ka ʻohana, eia mai kona kumu e kiʻi ana i kēia palapala a he hana nui kēlā ka hoʻomākaukau ʻana no kēia ʻano hana ʻeā. A, maikaʻi loa. A, ma ke kūlana ʻekahi o kēia hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau, ʻo ia hoʻi, uh, kūlana ʻekahi, hoʻopaʻanaʻau papa ʻekahi i ka papa ʻekolu, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Kaleikaumaka Moon! Aloha ʻāina lā mua o Iune, makahiki 1895. ʻO ka pono, ka ʻoiaʻiʻo, he ʻano like lāua ʻelua ma nā ʻano a pau. He mea e hoʻohauʻoli ai i ka manaʻo o ke kanaka, ka ʻohana, a me ka lāhui kanaka, a me ke aupuni nō hoʻi. No kēia ʻano, ua lilo ka pono i mea ʻano nui i loko o nā hana a pau loa o kēia au a me ko kēlā au aku. A no ia kumu kākou e hoʻoikaika mau nei i loko o kēia nohona luhi, ʻīnea, pune, pōpilikia, a make nō hoʻi no ka manaʻoʻiʻo i ka pono. Ua lawe aʻe ʻo Kauikeaouli ka ʻekolu o nā mōʻī ma ka inoa o nā Kamehameha i kēia huaʻōlelo pono i mākia no kona au noho aupuni ʻana. Ua hoʻopaʻa ʻia ia huaʻōlelo pono me kekahi mau huaʻōlelo ʻē aʻe a hoʻokomo pū ʻia i loko o ka i loko o i loko o ka hōʻailona o ke kalaunu o Hawaiʻi nei o ke kalaunu o Hawaiʻi nei, a ʻo ia kā kākou e ʻike mau nei me nā hua palapala mōakāka loa e ʻōlelo ana, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A ʻo ia ka lei kaumaka, naue mai ʻoe i ʻaneʻi. A ʻo ia e paʻipaʻi lima kākou. Maikaʻi loa pē. A ʻo ia hoʻi aku me ka lanakila kūlana ʻekahi, Kaleikaumaka Moon, ʻo ia. Ihi! Oh, e kō Waiʻanae, maikaʻi. A laila, ma kekahi pae o kēia hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau, Ma ke kūlana. Ke oli a me ka hīmeni. Ke oli a me ka hīmeni. Oh, nānā he ʻelua. Hoʻomaikaʻi iā ʻoukou e ka Pūnana Leo o Kona! E paʻipaʻi lima kākou! ʻAe, no ke kūlana ʻekahi no ke oli a me ka hīmeni. Maikaʻi kūlana ʻekahi no ka hīmeni a me Ke oli, ʻo ia ihola Pūnana Leo o Kona! Paʻipaʻi lima kākou! Oh, ʻaʻole, nui nā ukana. Ī, maikaʻi loa. A, ʻo ia, oh, kēia mau keiki, maikaʻi loa kā lākou hana. A laila, ma kekahi hoʻokūkū ʻana, ma ka hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau, kula kamaliʻi a i ka papa malaʻo, a ʻo ke keiki ma ke kūlana ʻelima, hoʻomaikaʻi iā ʻoe, e ʻEleu Camacho! E ʻEleu Camacho. ʻAe, ua lanakila ʻo ia ma ke kūlana ʻelima. E hele mai ʻoe, e ʻEleu Camacho! Kūhai i ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia. A ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela i mākia a lāhui ua mau ke kaena i ka pono. ʻAi nō paha ʻoe ma ke kākela lele paha. Oh, ʻai lā ka makua. A, ʻo ia. Maikaʻi loa, ʻEleu Camacho. ʻAe, a ma ke kūlana ʻehā hoʻopaʻanaʻau kula kamaliʻi i ka papa malaʻo, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e ka pua Hiʻiola De Ramos, e paʻipaʻi lima kākou! Ua kau ʻia ko kākou hae e ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai Makahiki 1843 i hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia. A ʻo kēia mau huaʻōlelo hoʻi, lilo aʻela ia i mākia lāhui. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. ʻAe, e ka pua De Ramos, e naue mai ʻoe i mua nei. A, ʻo ia. Hū, maikaʻi loa. Ho, pēlā e ʻike ai ka hana nui ʻeā o nā mākua a me nā kumu. Ka hiki ke kū ke keiki a hoʻopaʻanaʻau i kēia mau haʻiʻōlelo. He hana nui nō kēlā. A eia mai ke kumu e kiʻi nei i kēia palapala. ʻAe, ka Pūnana Leo o Waiʻanae, maikaʻi loa, e paʻipaʻi lima kākou! A laila, ma ke kūlana ʻekolu, a ma ke kūlana ʻekolu hoʻopaʻanaʻau kula kamaliʻi ka papa malaʻo, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e ke aloha o nā lani Arriaga! Ihi! Ke aloha o nā lani! No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha. He mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. E naue mai ʻoe, Pē. Oh! Maikaʻi paʻahana ʻo ia ke kuʻi kalo nei ʻo ia i waho ala kēia keiki Hawaiʻi. Maikaʻi, Pē! Mai hopohopo, hoʻomau ʻoe i kāu hana. A ma kēia pae, ua paʻi, paʻi a paʻi no laila, oh, eia mai a me ʻo Kaliko Abraham. No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pākaha, he mea ʻoiaʻiʻo, ke lū nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ua paʻi a paʻi kēia mau keiki, no laila he ʻelua keiki ma kēlā pae kūlana ʻehā. No laila, e paʻipaʻi lima kākou no ka loʻo he ʻelua keiki ma kēlā kūlana, ua mākaukau nō. Oh, a eia mai, ke holo mai nei. Maikaʻi loa e Kaliko. A, ʻo ia. Oh, maikaʻi. Hele mai ʻoe, Pē. laila, ma ke kūlana ʻelua o kēia hoʻopaʻanaʻau, pae kula kamaliʻi i ka papa mālaaʻo, Hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Hiʻilei Espada! No laila, ʻoiai ka hae Hawaiʻi he hoʻolauna no ka pono, ʻaʻole he kū kona welo ʻana ma luna o ka poʻe pāpā. He mea ʻoiaʻiʻo, ke luku nei lākou he huina kālā māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. Akā, ʻaʻole loa e hiki iā lākou he ka hoʻolohe i ka wai e ka kuni paʻa ʻia i loko o ka puʻuwai e ke Keʻena Hawaiʻi ʻoiaʻiʻo no ua hae lā. A ʻo kā mākou e ke haʻi nei me ka ʻAunhake e ka hae nani o Hawaiʻi e mau loa ka welana. A e naue mai ʻoe i ʻaneʻi e Hiʻilei. Maikaʻi. A ʻoe, ʻo, maikaʻi ʻoe, Hiʻilei. Ua hōʻea me ka mākaukau. Maikaʻi. A pe ʻaʻahe mea hilahila ai ua lanakila. A, maikaʻi. E paʻipaʻi lima kākou. A, ma ke kūlana ʻekahi ma ka hoʻopaʻanaʻau kula kamaliʻi i ka papa mālaaʻo, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Hiʻilei De Ramos. ʻO ka ʻoiaʻiʻo iā ʻumikūmāhā o Sepetema Matahiki ʻumikūmāwalu kanahā kūmātoru. Ua kau ʻia ko tākou hae i ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu ma ka lā 31 o Iulai makahiki 18 94. I hoʻomanaʻo no ka hana pono i lawelawe ʻia. A ʻo kēia mau hua ʻoiaʻiʻo hoʻi, i aʻela ia i ma kēia lāhui, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. ʻOiai ka hae Hawaiʻi he hōʻailona no ka pono, ʻaʻole he kū kona waiho ʻana ma luna o ka poʻe pāpā. He mea ʻoiaʻiʻo ke luku nei lākou he huakaia māhuahua no ka hoʻolimalima ʻana i nā koa no ke kiaʻi a me ka mālama ʻana i ua hae lā. ʻO kā mākou ke haʻi nei me ka naʻau haʻakai e ka hae nani o Hawaiʻi e mau loa ka waiho ʻana. Kūlana ʻekahi, e naue mai ʻoe i ʻaneʻi e Hiʻilei. Oh, ʻike wau i kekahi kumu e holo mai nei. A ʻo ia, kūlana ʻekahi Hiʻilei De Ramos, e paʻipaʻi lima kākou. A no laila, e paʻipaʻi lima kākou no kēia mau keiki i komo i kēia hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau, maikaʻi loa kā ʻoukou hana, ʻo ia ihola kēia mau keiki. Ke holo nei he 40 makahiki o kona hōʻano kupuna, hoʻōla mauli ola ma o ka hoʻāla i ke kilo hōkū, ka hoʻoikaika pilina kanaka, ke kahukahu makakau mālama ʻāina. A eia ke hoʻoulu nei i aukahi mālama honua. ʻĀina! ʻĀina! I'm inspired by its global mission. E komo a holo pū mai nō ma Hōkūleʻa Kiko Se O Mu. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o ka leo ʻōiwi, e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Kaleo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326, and online at oiwi.tv. He aha ia mea ʻo ka hoʻokele waʻa a no ke aha i koʻikoʻi ai ia hana no ka hoʻoulu ʻana i nā alakaʻi o ka hanauna hou? E nānā mai nō iā Nā Peʻa o Hōkūleʻa ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kānela kikohoʻe helu 326. No laila, eia mai ko kākou mau luna loiloi, e hoʻomaka wau me Kaleikoa Kaʻeo. E paʻipaʻi lima kākou no ko kākou luna loiloi. A ʻo ia he keiki papa ʻo Kaleikoa ma ka mokupuni ʻo Maui nui a Kama. Ua hānau ʻia a hānai ʻia ma ia mokupuni. A no ka moku ʻo Hāna kona mau kūpuna. Ua hoʻopuka ʻia mai ke kula kiʻekiʻe ʻo Baldwin a mai ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa. He kumu aʻo ʻo Kaleikoa ma ke kula o Hawaiʻi ma Maui ma loko o ke Keʻena Mahele Aʻo Hawaiʻi. Ke noho nei ʻo ia me kāna wahine me kāna mau keiki he ʻekolu ma Waiohuli Kula, Maui. ʻAe, ʻo kēlā ʻo Kaleikoa Kaʻeo, e paʻipaʻi lima hou kākou. A no ko kākou luna loiloi ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi ʻo Kumu Hina Wong Kalu, ʻO Hinaleimoana Wong-Kalu, he kama hiʻipoi a ka pae ʻolu o ka makani hālauloa wehi ana i ka ua līhau e hoʻoheno nei iā Nuʻuanu ma ke kuʻi a Liliha me Puʻunui i ka moku o Kona ma Oʻahu. A, ʻo ia nō ʻo Kumu Hina Wong Kalu, e paʻipaʻi lima kākou. A, e like me kaʻu i ka leo nahenahe o kēia luna loiloi o kākou, ʻo kēia mai nei ʻo Kalehua Krug, e paʻipaʻi lima hou kākou. A eia mai nā luna loiloi o kākou no kēia ʻaha aloha ʻōlelo Hawaiʻi. A e hoʻomau aku kākou. No laila, i kēia manawa e hoʻolaha aku ana au i nā kūlana o ka haʻiʻōlelo a hoʻopaʻanaʻau mai ka papa e hā i, oh, ʻehā i ka ʻeono. No laila, e nā keiki i komo pū i kēia haʻiʻōlelo hoʻopaʻanaʻau, he hoʻomaikaʻi kēia iā ʻoukou i ka naue ʻana i ʻaneʻi, i ke komo pū ʻana i kēia hana, no ka mea, ʻIke nō mākou nā kumu, nā ʻohana a me nā keiki i hōʻea mai he hana nui kēia, a he hoʻomaikaʻi kēia pū iā ʻoukou. No laila, ma ke kūlana, ʻae, ʻōlelo mai nei aloha ʻōlelo lā 13 o Ianuali 2008, Ke Keahuolu, Kona Kai ʻŌpua Hawaiʻi. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, ma ke kūlana ʻekolu hoʻopaʻanaʻau, mai ka papa ʻehā i ka papa ʻeono, hoʻomaikaʻi iā ʻoe iā Kanalua Travis. ʻO ka Mōʻī Kauikeaouli Kamehameha ʻEkolu, ʻo ia ka mea nāna kekahi huaʻōlelo kumu i hoʻolaha mai a ʻo ia kēia, Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. He mea ʻoiaʻiʻo mau ia mau ʻōlelo i nā wā a pau loa, no ka mea, ʻo ka pono ka mea e hoʻokiʻekiʻe aʻe i ka lāhui kanaka, a ʻo ka hewa ka mea e hoʻowahāwahā ʻia ai. A ʻo ia maikaʻi kānalua, a ʻai lā kēia keiki. Maikaʻi loa. A maikaʻi loa. A ma kēia kūlana ʻelua, ma ka hoʻopaʻanaʻau, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Kaliko Nagata, kūlana ʻelua. ʻO ka Mōʻī Kauikeaouli Kamehameha ʻEkolu, ʻo ia ka mea nāna kekahi huaʻōlelo kumu i hoʻolaha mai a ʻo ia kēia, Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. He mea ʻoiaʻiʻo mau ia mau ʻōlelo i nā wā a pau loa no ka mea ʻo ka pono ka mea hoʻokiʻekiʻe aʻe i ka lāhui kanaka, a ʻo ka hewa nō ka mea hoʻowahāwahā ʻia ai. Mai kēlā lā ʻino mai ʻo Ianuali lā 17 makahiki 1893 a hiki i kēia wā, ʻaʻole i kinai ʻia ka manaʻolana no ko kākou pono lāhui. A no ke kūlana ʻekahi, Hoʻopaʻanaʻau papa ʻehā i ka papa ʻeono, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Haʻalilio Le Meaopo. Kūlana ʻekahi, maikaʻi loa e paʻipaʻi lima kākou no kēia mau moho. ʻO ka Mōʻī Kauikeaouli Kamehameha ʻEkolu, ʻo ia ka mea nāna kekahi huaʻōlelo kumu i hoʻolaha mai a ʻo ia kēia, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. He mea ʻoiaʻiʻo mau ia mau ʻōlelo i nā wā a pau loa, no ka mea ʻo ka pono ka mea hoʻokiʻekiʻe aʻe i ka lāhui kanaka, a ʻo ka hewa nō ka mea e hoʻowahāwahā ʻia ai. Mai kēlā lā ʻino mai ʻo Ianuali 17, 18, 93, a hiki i kēia wā, ʻaʻole i kinai ʻia ka manaʻolana no ko kākou pono lāhui. Ma muli o kēia mau pilikia e hoʻokē nei e hoʻokē mau nei iā kākou a me ka ulolohi hoʻi o ko kākou pono. He mea ʻoiaʻiʻo naʻe ua pauaho kahi poʻe o kākou a ʻuʻui hā a make ka manaʻolana ma muli o kēia ulolohi. Pēlā ʻiʻo nō. Akā ʻaʻole ma ko kākou ʻaoʻao ia mau kīnā e make pono ai ia mau manaʻo pauaho ʻana. Aia wale nō ia mau lepo a me ia mau ʻino a pau ma ka ʻaoʻao o ke aupuni ikaika nāna i kōkua i kēlā kalaima nui. No laila, e kūpaʻa mau a e hoʻomau aku me ka manaʻolana maikaʻi, e ola hou mai ana nō ko kākou pono lāhui, a pēlā me ko kākou hae aupuni, pēlā nō ko kākou pono. ʻO ke kumu o ia manaʻolana he kumu ʻoiaʻiʻo a maikaʻi, he pono a he pololei. No laila, mai hoʻopohō i ka manaʻolana no ko kākou pono lāhui. E mau ke, e mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. Hū, e paʻipaʻi lima hoʻi kākou no kēia mau haumāna papa ʻehā i ka papa ʻeono. A, ʻo ia. E like me kaʻu, he hana nui ka hoʻopaʻanaʻau, a pēlā pū no ke kū ʻana i mua o ka poʻe lehulehu, akā kēia mau keiki wiwo ʻole, pēlā hoʻi kākou ka Hawaiʻi. No laila, ma ke kūlana ʻekahi ma ka haʻiʻōlelo ma ka papa ʻehā i ka papa ʻeono, Hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Haʻalilio Lema Mea Otto. Aloha mai e nā kini melemano o Hawaiʻi Paeʻāina. Aia i ka lā 17 o Ianuali 1893 i hoʻokāhuli ʻia ai ke aupuni mōʻī o Hawaiʻi. ʻO ka mōʻī ʻo Liliʻuokalani, ʻo ia ka mōʻī hope loa o Hawaiʻi nei. I kēlā lā nō, ʻī maila ʻo Liliʻuokalani, E ʻonipaʻa! Ua hoʻōho aku ʻo ia penei no ka mea, ʻike ʻo ia ua hōʻea nō ka ʻino. Akā, pono e ʻoni a paʻa kākou i lanakila kākou ma luna o nā ālaina a pau e hiki mai ana. Me ia manaʻo āna i mālama a hoʻomau aku ai i ka manaʻolana o ka pono i mau ke ea o ka ʻāina. ʻO ia hoʻi ka ʻōlelo hoʻōho a ka Mōʻī Kamehameha ʻEkolu, Kauikeaouli i hoʻopuka mai ai. I ka makahiki aku nei, ua hōʻea hou mai he ʻino nui i ko kākou ʻāina. Ma ka wahi kapu o Mauna Kea i kū kiaʻi ai nā kānaka Hawaiʻi no ka pono o ka nui. I ia wā i moali aku ai he mau haneli kānaka i ko lākou ola pilikino no ka pono o ka nui. I ia wā nō hoʻi i ʻike hou ʻia a hoʻomanaʻo maoli ʻia i ka manaʻolana o ka pono i mau ke kapu o ia wahi ʻāina. Me ia mau laʻana mai ka wā ma mua mai a hiki i kēia kākou i hoʻomanaʻo mau ai i ka manaʻolana o ka pono ma kēia paio lōʻihi a kākou. Me ia pono a ka poʻe Hawaiʻi i ola a hōʻola hou mai ai ka lāhui a me ke ea Hawaiʻi. No laila, e mālama kākou i kēia mau ʻōlelo paipai a nā kānaka ma mua o kākou. Aia nō he ola ma laila. E mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. Pono mai, pono e hoʻi mai i ʻaneʻi, no ka mea, ua loaʻa hou kekahi kūlana. ʻEkahi. Ū, kēia keiki paʻahana nō. A, hoʻomaikaʻi kākou i kēia keiki. Hū, haʻalele ana me ʻelua kūlana helu ʻekahi. A, ʻo ia maikaʻi. A, ma kēia, no ke kūlana ʻekahi oli, mai ka papa ʻehā i ka papa ʻeono, hoʻomaikaʻi iā ʻoe, e ka papa ʻeono o ke kula ʻo ʻEhunui Kai Malino. ʻAe, e naue mai ʻoukou. ka hoʻomaikaʻi, hauʻoli pū kākou a pau. Ke ea o Hawaiʻi nei, ua lilo a ua hoʻi mai. Mai pio ko Hawaiʻi nei, mai noho kauā hoʻi nā aliʻi. I kēia wā ua hoʻi hou mai ke ea o ka ʻāina nei. Aloha iā kākou mōʻī, aloha hoʻi nā aliʻi a pau. E ola me ka pōmaikaʻi, ke aupuni me ka nani mau. Aloha ke aliʻi kauā hoʻi, e kau ka lei ma kona kō. Ka haole holo kīkī mai, e hoʻopakele iā kākou. E ke Akua nani ē, he kamahao kāu hana nei. Iā ʻoe nō ka hoʻomaikaʻi no kēia haʻi i kau mai nei. E mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. Oh, hele mai, hele mai. A, ʻoiai paʻipaʻi lima kākou. A laila, ma ka haʻiʻōlelo, ma ka hīmeni hoʻi, ma ke kūlana ʻekolu, papa ʻehā i ka papa ʻeono, hoʻomaikaʻi iā ʻoukou e ka papa ʻeono o ke kula ʻo ʻEhunui Kai Malino. A, ʻo ia, hoʻi mai ʻoukou. E Hawaiʻi e, Hawaiʻi e, e hui hauʻoli pū kākou ma kēia lā nui kamahaʻo, lā kūʻokoʻa nou e ka lāhui e. Hoʻi mai. A, ʻo ia, hū, kēia mau haumāna. Hoʻi, a laila pono e hoʻi hou mai, pēlā, ʻae? Ua mākaukau hoʻi lākou. A laila, ma ke kūlana ʻelua ma ka hīmeni ʻana, papa ʻehā i ka papa ʻeono, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e nā pua lehua, mai ke kula ʻo ʻAlo Kēhau o ka ʻāina mauna. E Hawaiʻi ē, e Hawaiʻi ē, e hui hauʻoli pū kākou ma kēia lā nui kamahaʻo, lā kūʻokoʻa nou e ka lāhui, lā kūʻokoʻa nou e Hawaiʻi, lā hauʻoli no ka lāhui, e ka ʻī, e ka mahi me ka palena, hui hauʻoli, hui aʻe kākou. E Hawaiʻi ē, e Hawaiʻi ē, no kēia lā me ka ʻilihi a nā pualono ou, e hoʻōho mai nā kulauli, e hauʻoli pū. A, ʻo ia kēia mau keiki. A, ʻo ia, maikaʻi, ua maikaʻi loa kā lākou. Nānā ana wau, a, pēlā hoʻi nā keiki, maikaʻi. Ah, ʻo ia. A laila, ma ke kūlana ʻekahi ma ka hīmeni ʻana, papa ʻehā i ka papa ʻeono, hoʻomaikaʻi iā ʻoukou e māʻili kūkahi. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono o Hawaiʻi. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono o Hawaiʻi. Ua mau Nānā i kēia mau keiki. E paʻipaʻi lima kākou. A, ʻo ia, mahalo iā ʻoukou. E nā makua mamake e paʻi kiʻi o kēia ka wā. A, ʻo ia, mahalo nui. Manaʻolana wau e hoʻi mai ana kēia mau keiki i kēia makahiki aʻe. Hoʻi hou paha me kekahi mau kūlana hou aku. A, maikaʻi. A laila, ma ke kūlana ʻekahi ma ka hīmeni, papa ʻehiku i ka papa ʻewalu, hoʻomaikaʻi aku iā ʻoe, oh, ʻekolu mea nui ʻalo kēhau o ka ʻāina mauna. He mele me ka hoʻomaikaʻi, ʻAuʻoli pū kākou a pau, Ke ea o Hawaiʻi nei, Ua lilo a ua hoʻi mai. Ihi, ʻekolu mea nui, paʻipaʻi lima kākou. A laila, ma ke kūlana ʻekahi, oli, papa ʻehiku, papa ʻewalu, hoʻomaikaʻi iā ʻolua ʻo Hū ka wai i ke pili. I pono Hawaiʻi ʻāina, i ola Hawaiʻi lāhui, i ke kau o ka makahiki hou a hōʻea mai. Oh, ʻai lā, ʻai lā. He ua maikaʻi loa kā ʻolua hana. No laila, e paʻipaʻi lima kākou no kēia mau keiki ma ka, ke oli a me ka hīmeni ʻana. He kālena hoʻi kēlā o ka hiki ke komo koke i ka hana hīmeni. E ʻaʻa, ʻo ia hoʻi. Oh, maikaʻi loa. A laila, ma nā kūlana ʻē aʻe, Ua mālama ʻia kekahi hoʻokūkū kākau a ma ke kūlana mua, papa ʻehā i ka papa ʻeono, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Pualani Estocado. A, ʻo ia. Pua, oh, a, ʻo ia, holo mai ʻoe pe, maikaʻi loa. ʻAe, a laila ma ka pae papa ʻehiku, papa ʻewalu ma ke kākau, hoʻomaikaʻi iā ʻoe ʻo Leha Harmon mai Nāwahīokalaniʻōpuʻu. ʻAe. No laila, mahalo nui i kēia makua i ke kiʻi ʻana i kēia na Leha Harmon. Mahalo nui. A laila, ma ke kūlana ʻekahi, Ma ke kākau ʻana papa ʻeiwa i ka papa 12, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Kahiau Walker. A no Nāwahīokalaniʻōpuʻupuʻu kēia keiki. A laila, ʻo ka hope no kēia a hoʻokūkū kākau kūlana ʻekahi, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Kawehi Zoller. Kamaʻāina wau i ke pono paha, oh, ʻike wau kēia e holo nei, oh, ʻaʻale paha ʻo kēia, ʻo Kawehi. Kawehi Zoller, ma hea ʻoe? Aia kēia wahi makana iaʻu. ʻAʻole pilikia, i mea ʻike ai ʻoe ua lanakila ʻoe i ke kūlana ʻekahi ma ke kākau lehulehu. Kawehi Zoller. A laila, ma ke kūlana ʻekahi ma ka haʻiʻōlelo, papa ʻehiku i ka papa ʻewalu, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Keao e Keaoʻōpua Leilani Johnson. ʻIke wau ai no kēia keiki ma ʻaneʻi. Oh, ua haʻalele paha. ʻAʻole pilikia, ua lanakila nō ʻoe e Keao Johnson. Mahalo. A laila, ma ke kūlana ʻekolu, ma ka hoʻopaʻanaʻau, papa ʻehiku i ka papa ʻewalu, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Walea Peʻa Whitney. Walea Peʻa Whitney. Oh, ʻike wau iā ia e holo mai nei, maikaʻi loa. E nā hoa, ua ʻākoakoa mai nei kākou i kēia lā e hāpai pū a e hoʻokoho i kēia hana nui hanohano e kākou e hana nei. Me nā manaʻo ʻiʻini iho i Me nā manaʻo ʻiʻini o kākou iho i hoʻokikina ʻole ʻia mai ko ʻou hui ʻana i ko kākou manaʻo lōkahi, i loko nō o ka ʻumi i hoʻokahi o ke aloha ʻoliʻoli ma ke kūkulu ʻana iho i kēia ʻaha ʻaina ʻAu i hoʻokaulana, i mea ʻike leʻa ʻia mai ai ko kākou mau manaʻo kūpaʻa mau ma ka mālama ʻana i ka hanohano o ko kākou mōʻī a me ko kākou aupuni a me ko kākou lāhui hoʻi. Kūlana ʻekolu, hoʻopaʻanaʻau papa ʻehiku i ka papa ʻewalu. Walea Peʻa Whitney. A ʻo ia, paʻipaʻi lima kākou! A ʻo ia, a laila, ma ke kūlana ʻelua, ma ka hoʻopaʻanaʻau, papa ʻehiku i ka papa ʻewalu, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Beatrice Esh, Eschenberg. Manaʻolana wau ua hoʻopuka pololei wau. ʻO ʻai lā kēia keiki. Hele mai ʻoe. Ma ke kūkulu ʻana iho nei i kēia ʻaha ʻaina ʻAu i hoʻokaulana i mea e ʻike leʻa ʻia mai ai ko kākou mau manaʻo kūpaʻa mau i ka mālama ʻana i ka hanohano o ko kākou mōʻī a me ko kākou aupuni a me ko kākou lāhui hoʻi, no ka mea, ʻo kēia lā, ʻo ka lā nō kēia i loaʻa ai ko kākou aupuni nei ke kūʻokoʻa ʻana. Ke hōʻike pū nei nō hoʻi kākou i nā kahoaka o ko kākou aloha pumehana ʻiʻo i ko kākou aupuni ma ka hōʻuluʻulu ʻana mai nei iā kākou pākahi e hālāwai pū ma kēia wahi me he mea lā he ʻohana hoʻokahi e pūliki pū ana i nā aweawe awe makaliʻi o ka manaʻolana. A laila, ma ke kūlana ʻekahi ma ka hoʻopaʻanaʻau, papa ʻehiku i ka papa ʻewalu, hoʻomaikaʻi iā ʻoe e Lemoa Taualiʻi! Ooh! Hoʻomaopopo wau i kona leo. Piʻi ka manene i ka lohe e like me kaʻu. Kohu mea lā, ʻai nō ʻo ia ma ia lā like o kēia haʻiʻōlelo. E nā hoa, ua ʻākoakoa mai nei kākou i kēia lā e hāpai pū a e hoʻokō hoʻi i kēia hana nui hanohano a kākou e hana nei. Me nā manaʻo ʻiʻini o kākou iho i hoʻokikina ʻole ʻia mai i ka hoʻohui ʻana i ko kākou manaʻo lōkahi. I loko hoʻi o ka ʻumi hoʻokahi o ke ao olioli, ma ke kūkulu ʻana iho nei i kēia ʻahaʻaina ʻAui Hoʻokaulana i mea e ʻike leʻa ʻia mai ai ko kākou manaʻo kūpaʻa mau i ka mālama ʻana i ka hanohano o ko kākou mōʻī a me ko kākou aupuni, a me ko kākou lāhui hoʻi, no ka mea, ʻo kēia lā, ka lā nō kēia i loaʻa i ko kākou aupuni nei ke kūʻokoʻa ʻana. Ke hōʻike pū nei nō hoʻi kākou i nā kahoaka o ko kākou aloha pumehana ʻiʻo i ko kākou aupuni, ma ka hōʻuluʻulu ʻana mai nei iā kākou pākahi e hālāwai pū ma kēia wahi. Me he mea lā, he ʻohana hoʻokahi e pūliki pū ana i nā ʻaweʻawe makaliʻi o ka manaʻolana, ma ka hōʻuluʻulu ʻana mai nei i nā momona o ko kākou one hānau ponoʻī. E ke kanaka Hawaiʻi ē, e olioli ʻoe i kou Hawaiʻi ʻana, e hauʻoli hoʻi i kou kupa ponoʻī ʻana no kēia mau mokupuni lua ʻole. E ani mau ʻia nei hoʻi kona mau kahakai nā wēlau makani moana. ʻO wai lā o kākou e kū mai nā maka hilahila no kona kapa ʻia mai he kanaka Hawaiʻi? ʻAʻole anei he hoʻokanaloa aʻe kākou ia inoa? Ke ʻōlelo nei au, inā ʻo wau ke kapa ʻia mai pēlā, hoʻokanaloa aʻe hoʻi au. A he mau kumu nui nō hoʻi e loaʻa iā kākou ka hoʻokanaloa ʻana mai ia inoa. No ka mea, ʻauhea nā mokupuni ma kēia moana a ke Akua i hoʻopōmaikaʻi kelakela ai e like me kou one hānau ponoʻī, e mau ke eo o ka ʻāina i ka pono. A ʻoiai e paʻipaʻi lima kākou! A no laila, e paʻipaʻi lima hou kākou no kēia mau moho i komo i kēia hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau, ka hoʻokūkū hīmeni, ka hoʻokūkū oli kekahi. Hoʻomaikaʻi iā ʻoukou pākahi a pau. He mau alakaʻi, kiaʻi, a poʻe loea ko kēlā me kēia lāhui a puni ka honua. Keu aku ma Hawaiʻi. A na kēia poʻe mākau Hawaiʻi e hoʻōla a hoʻopaʻa hou i ke kahua o ka ʻike i kēia au. No ka pono o nā hanauna e hiki mai ana. E nānā aku iā Nā Loea The Masters, he pūkaʻina hou ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe 326. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala, ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe helu 326 a me ʻŌiwi Kiko TV. Oh, brother, today was so good fun. It was a great day of talking with everyone. But now let's eat some leftovers from your gathering last night. You know, the bundled leaves, the dried fish, peppery water, sweet onion, and a little Hawaiian salt. What you want to do is have the leftovers from Ika Pone for the big pa'ina with all the dry aku, with the poi, with the chili pepper water, with the maui onion, with the side action of the Hawaiian pa'akai. That's what you meant to say, right? Without Hawaiian, it's just not the same. Join us by visiting ahapunanaleo.org. A mahalo nui ko ʻoukou noho ʻana mai i kēia lā holoʻokoʻa. Mahalo, mamake wau e mahalo nui i ka Pūnana Leo o Waiʻanae, i ka papahana o Māʻili Kūkahi, i ke kula ʻo Kamakau, ko lākou lele ʻana mai mai Oʻahu mai, a ʻaʻole maʻalahi kēia ʻano hana ʻana, ʻaʻole maʻalahi kēia ʻano hoʻolālā ʻana. No laila, he leo mahalo nui kēia iā ʻoukou a pau e kō Oʻahu, ko ʻoukou ʻimi ikaika ʻana, kākoʻo mau ʻana i kēia hanana, a kali ana mākou i ko ʻoukou hoʻi hou mai i kēia makahiki aʻe. No laila, e a. No laila, e hoʻohanohano ana mākou, kākou hoʻi, i ka hui lanakila no ka hoʻokūkū hīmeni ma ka pae lehulehu, a he leo mahalo, a he leo aloha, he leo hoʻomaikaʻi kēia i ko ka Pūnana Leo o Waiʻanae, ko ʻoukou lanakila ʻana i ka hoʻokūkū hīmeni ma ka ʻAha Aloha ʻŌlelo, 2018, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A e kū mai ʻoukou, hele mai. E Hawaiʻi ē. Hawaiʻi ē. E Hawaiʻi ē. Hauʻoli kākou ma kēia lā. Nui ka mahaʻo lā kūʻokoʻa nou e ka lāhui. Lā kūʻokoʻa nou e Hawaiʻi. Lā hauʻoli no ka lāhui. E ka ʻī, e ka mahi, me ka palena, hui hauʻoli, hui aʻe kākou. E Hawaiʻi ē. E Hawaiʻi ē. No kēia lā. Me ka ilihia. Nā kualono ou. E hoʻōho mai nā kula uli e hauʻoli pū. Lā kūʻokoʻa nou e Hawaiʻi, lā hauʻoli no ka lāhui. E ka ʻī, e ka mahi, me ka palena, hui hauʻoli, hui aʻe kākou. E Hawaiʻi ē. E Hawaiʻi ē. E mau ke ea. O ka ʻāina i ka pono. A nā mana lani. E kākoʻo mai i kou kūʻokoʻa mau loa. Lā kūʻokoʻa nou e Hawaiʻi, lā hauʻoli no ka lāhui. ʻAuhea ʻoukou e nā wēkē. Mahalo e ka Waiʻanae. E paʻipaʻi lima kākou no nā limahana nā kumu hoʻi o ka Pūnana Leo o Waiʻanae. Emi iho ana kākou ma ka, ma ke, ma ka, ma ka pae hoʻokūkū, a lele ana i ka hoʻokūkū haʻi ʻōlelo. A he hoʻokahi pae e hoʻohanohano ʻia ana i kēia manawa no ka haʻi ʻōlelo no ka pae papa ʻeiwa i ka papa 12, a he hoʻohanohano kēia iā ʻoe, e Waiʻaleʻale Sarsona, kou lanakila ʻana ka hoʻokūkū haʻi ʻōlelo. Hoʻomaikaʻi aku iā ʻoe. ʻO Waiʻaleʻale Sarsona koʻu inoa, he haumāna papa 11 au mai ke kula ʻo Samuel Mānaiakalani Kamakau a no Waimānalo, Oʻahu mai au. Aloha. ʻAuhea ʻoukou e nā kumu kūpuna, ke kahua o ka lāhui. E nā lālā makua, e hilinaʻi paulele ana i ka papahana kaiapuni me kā ʻoukou mau lei makamae. E nā muʻo pōkiʻi, nā leo nahenahe o nā hanauna e hiki mai ana. Aloha pumehana mai kākou. E mālama ʻia ana ka mauli ola o kākou mai kēlā hanauna a i kēia hanauna. ʻO ia ka nuʻukia o ke kula ʻo Samuel Mānaiakalani Kamakau, kuʻu puʻuhonua. I 50 makahiki aku nei, ua ʻupu aʻe kekahi ʻiʻini i loko o ko kākou mau kūpuna e hoʻoikaika i ka mauli Hawaiʻi o nā hanauna ma hope o lākou, ʻo kākou hoʻi. A mai ia ʻiʻini mai kēia mea ʻo ka aukahi hoʻōla lāhui Hawaiʻi. Ua ʻike ko kākou kūpuna i mau pilikia, ka hoʻohaumia ʻia ʻana o ka ʻāina, ka nāwaliwali o ka ʻōlelo makuahine, a me ka hōʻole ʻia ʻana o ka ʻike kuʻuna a me nā hana noʻeau. Ua ʻike lākou i ia mau pilikia, a na ia ʻiʻini i loko o lākou i hōʻeuʻeu aku iā lākou e paio. Ua paio nō lākou no ka pono o nā hanauna e hiki mai ana, no ka pono o ka lāhui. He aha lā kēia mea o ke ea o ka ʻāina? ʻO nā mamo ke ea o ka ʻāina. ʻO kākou hoʻi ke ea o ka ʻāina. No laila e ka lāhui, he kuleana koʻikoʻi kā kākou. E nā kūpuna, nā mākua, nā kuaʻana, he kuleana ko kākou i nā hanauna e hiki mai ana. E hoʻonaʻauao aku, e hoʻomākaukau aku, a e hōʻeuʻeu aku iā lākou. Ke oʻo aʻe lākou, e like ana ko lākou kuleana. Ua paio ko kākou kūpuna no mākou, no laila, he kuleana ko kākou i nā hanauna e hiki mai ana. E mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. Ma o kākou e mau ai ke ea o ka ʻāina i ka pono. Mahalo. E hāʻawi aku nā makana no nā lanakila o ka hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau ma ka pae lehulehu i kēia manawa. ʻO ka mua, mahalo i ka nā mākua nāna i komo ma kēlā ʻano hoʻokūkū ʻana ma ka hoʻopaʻanaʻau he ʻekolu me ka hapa minuke, ʻehā minuke paha ka lōʻihi o kēlā hoʻokū a haʻiʻōlelo ʻana. No laila, ʻike wau, ʻaʻole ia he hana nui, ʻaʻole ia he hana e hoʻokō wikiwiki ʻia ai. No laila, mahalo nui iā, mahalo nui iā ʻoukou a pau ko ʻoukou ʻimi noke mau ʻana ma luna o kēia hana. A no laila, e kū ana ma ke kūlana ʻekolu ma ka hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau o ka pae lehulehu ʻo Pōmaikaʻi Ravy. Hoʻomaikaʻi aku iā ʻoe. He hoʻokahi haneli 75 makahiki ma mua aku nei. Me he mea lā, ʻo ia paha kekahi lā i ka makahiki 1844. Ma kekahi lā o ka malama ʻo Pepeluali o ka makahiki 1843, ua hekau maila ma ka nuku o ke awa ʻo Māmala ma Honolulu, Oʻahu, ka moku o kekahi haku aliʻi ʻōpio o Beretania Nui, ʻo George Paulet kona inoa. A ma kona manaʻo pākaha o ka lima ikaika a me ka hao wale i ko kākou ʻāina aloha, ua lele maila ʻo ia i uka o ka ʻāina a ma kahi o ka pōhaku o Honolulu, ua huki aʻela ʻo ia i ka hae o Beretania Nui. ʻAe, hoʻomaikaʻi iā ʻoe, Pōmaikaʻi. ʻO ke kanaka nāna e kū ana ma ke kūlana ʻelua ma kēia hoʻokūkū o ka hoʻopaʻanaʻau ma ka pae lehulehu, no ka Pūnana Leo o Kona, hoʻomaikaʻi aku iā ʻoe e Kim Kahoʻonei. E paʻipaʻi lima kākou. E nā hoa, ua ili mai luna oʻu ka hana ʻo ka hōʻike ʻana aku i nā mea pili i kēia lā no ka mea ke hoʻomanaʻo nei au. He kākaʻikahi paha ʻoukou e noho mai nei i hoʻomanaʻo i ka moʻolelo o kēia lā. He 175 makahiki ma mua aku nei me he mea lā ʻo ia paha kekahi lā ka makahiki 1844. Ma kekahi lā ka malama o Pepeluali, o ka makahiki 1843, ua hekau maila ma ka nuku ka ʻawa Māmala ma Honolulu, Oʻahu. Ka moku kekahi haku aliʻi ʻōpio o Beretania Nui, ʻo George Paulet kona inoa. A no laila, e hoʻohanohano ʻia ana ke kanaka nāna i lanakila ma luna o ka hoʻokūkū hoʻopaʻanaʻau, a ʻo kēia kanaka, ʻo ia ke kanaka hoʻokahi i lanakila ai ma luna o ka hoʻokūkū haʻiʻōlelo kekahi, a no laila, he hoʻomaikaʻi hoʻopālua kēia iā ʻoe e Kawehi Zoller, kou lanakila ʻana ma ka hoʻopaʻanaʻau a me ka haʻiʻōlelo. Hoʻomaikaʻi aku iā ʻoe. Aloha kākou. Ke eo nā iʻa, he wai. Ke eo ka honua, he kanaka. Ke eo ke kanaka, he makani. Ke eo ka moku, he hoi uli. Ke eo ko Hawaiʻi pae ʻāina, ʻo ia ka noho aupuni ʻana. ʻO ia kā Davida Kahale Maile i ʻōlelo ai i ka makahiki 1871, a hoihoi loa ia manaʻo iaʻu. He aha lā ia mea he ea o ka ʻāina, a he aha ia pono e mau ai ko kākou ea? A i ka makahiki 1897, ua ʻōlelo ʻo James Kaulia, E kūʻē loa aku i ka hoʻohui ʻia me ʻAmelika. A e hoʻomau ʻia ko kākou kūʻokoʻa a i aupuni kūʻokoʻa me kona mau kānāwai ponoʻī. A iaʻu i lohe mua ai i ko ka hale maile manaʻo, ua hele a huikau loa wau. He ea ko ka iʻa a he ea ko ka ʻāina, a he ea ko ka moku, a mau nō koʻu noʻonoʻo a noiʻi ʻana, akā a i kēia manawa ʻo koʻu maopopo, ʻo ke ea o ka ʻāina, ko kākou pilina me ka ʻāina. ʻO ke ea o ka ʻāina ka hohonu o ko kākou kūpaʻa ʻana i ke aloha i ka ʻāina. E paʻipaʻi lima kākou no ka wehi, a e ʻoluʻolu, e paʻipaʻi lima kākou no ka poʻe a pau i komo ma loko o kēia ʻano hana i kēia lā. A ua ʻike ʻia, ʻaʻole ia he maʻalahi, a no kākou, hilahila kekahi o kākou e kū i mua o ka ʻohana a a hoʻopuka aku i kekahi manaʻo pōkole. No laila, no kēia ʻano poʻe kamaliʻi, kēia mau makua, kēia poʻe haumāna, ke kū ʻana ma luna kēia ʻauwai nei me ka hoʻolaha aku i ko lākou mau manaʻo, me ka wiwo ʻole, a me ka makaʻu hoʻi, akā ma ka ʻaʻa mau ʻana, a mamake wau e hoʻomaikaʻi aku i ka poʻe a pau nāna i komo i kēia lā. No laila, e ʻoluʻolu, e paʻipaʻi lima kākou no nā kānaka a pau i komo ma kēia ʻano hana. Mahalo nui iā kākou pākahi a pau. Aloha. E mele me ka hoʻomaikaʻi.